Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, ami khan Nagaland TV News Tour 2024 te aji apni khan karne news so Longleng district pra ani di ase. Longleng district 10th district ase koishe. Aro ami khan usually etu district ke the land of clouds koine janibo pare. Kile etu district te ami khan saishe koile toh ami khan bera time te hobi, rati hobi, din hobi, cloud form, fog bishi thaka tu dikhibo pare. Nohoile bi forest areas khan te saishe koile toh, hills te saishe koile toh every time foggy aru cloudy thaki jai. Apart from that, ami khan aji kotha kuribo thaka toh Longleng district la bitor te health infrastructure, education kenika ase, nohoile bi road infrastructure kenika ase, overall koishe koile toh sob milai kene manu khan laga dikdar nohoile bi ki ki problem ase, etu la opor te kotha kuribole aha la ase. To starting ami khan kuribole mon thaka toh Longleng laga health district te kenika ase koile toh ami khan hisab kura te Longleng district la bitor te district hospital ekta toh ase. District hospital thaka bi iman dangor nohoi, aru etu district hospital pra pura Longleng la population, if in case bimar hoine thakishe koile bi capacitate kuribo naparibo, nohoile bi carry kuribo naparibo, ekbar pra eki logot dhuri kene nohoile bi bimar cure kuribo napare. Ami etu la opor te kile kotha kuri ase, viewers, ami apni khan bhabna kuribo, misa misi la kotha kuri ase. Nohoile bi jitia ami ete laga manu ke, locals ke kotha kurishe, aru etu districts la manu ke kotha kurishe, tahan la manu khan nijor pra koa ase, te tahan laga health infrastructure iman bhal nai. Whereas I can question that etu district pra hi ami khan health minister tu thakishile. If you remember, I will not mention the name, moi naam ete nakobo, hoile bi health minister tu ami khan Nagaland government te boishile. To infrastructure la health la koishe koile to ekta district hospital pra kiman jon ke carry kuribo pare? Private hospital bi ami etia tak tu sa nai. If ase koile bi iman dangor nohoi. Internet te mari kene saishe, manu ke hudi kene saishe, pa nai. Koa nisna, moi la hat te record thaka te health programs aru activities bi ki bishi chuli koile tu, ete universal immunization program, jintu ami khan usually jane UIP koine, etu bi ase koishe. Etu opor Revised National Tuberculosis Control Program, RNTCP, etu laga bi ase. Nohoile bi National Leprosy Eradication Program, NLEP, Integrated Disease Surveillance Program, IDSP, PFA, National Blindness Control Program, NBCP, Sexually Transmitted Disease, STD. Koa nishina, etu khan bimar bi laga activities bi hoi, nohoile bi kitiaba programs khan tu chule. But ami khan question kura laga stage te kile ponchise koile tu district bitor te PHC pra loi kene district hospital milaise koile bi very countable numbers te ase. Aru etu iman dangor district thaka tu sobke carry kuribole napare. Etu ekta problem ase. Manu khan koa nishina alag alag schemes tu thaki jai. Health infrastructure, Ayushman card bi ase koishe. Nohoile bi ami khan la CM card, kuntu Chief Minister card bi ase. Etu tak bi ase, hoile bi avail tu ete kuribole sob napare. They have to travel. Tahan ete pra travel kurine alag district, jinika Kohima, Dimapur te jabo lagi jai. Kile district bitor te health infrastructure iman bhal nai koishe. Etu karne, koa nishina, viewers, infrastructurally bishi etu district bi lack kuri ase. Aro 10th district of Nagaland ase koishe. Ami khan Longleng te khara hoine kotha kuri thaka to. Etu laga jaga te aro ki problem ase koile to, problems tu bishi ase, ami sob share kuribo jaise koile to time bishi nai, khotom bi kuribo naparibo. But parise koile to major khan laga ki problem etu hi apni khan ke explain kuribole koshish kuri ase. Etia koa nishina viewers, schools la ami khan saise koile to education is a very important tool and role ase. Nohoile bi education pra ekta manu laga personality, nohoile bi manu ke build up kure. Aru ekta manu educate hoise koile to community ke educate kure. Koa nishina education to community ke bi change aru develop kuribole bi role to play kuri kena jai. To etu district te education infrastructure bi kenika ase? Apni khan sabo para nishina, moi khara hoine kotha kura tu thik higher secondary school, government higher secondary school ekta la samne gate te hi khara ase. Etu tu bon ase, kile Phom Menio chuli ase, aru date 1 pra 6 tak tu tahan festival thaka karne, etia karne close ase koishe. To Bodong Government Higher Secondary School, Longleng te thaka. Ami record te sai sabi, aru ami la nijor la hisab te nohoi, NBSE la record te sa dibi, etu district te government laga schools kiman ta ase, countable ta ami kurishile, 24 numbers. Tate higher secondary tu ekta ase koishe, aro college etu bi ekta ase. College tu kute ase moi etu bi sabo para nai. Higher secondary tu etu ase kobo pare. Nohoile bi etu la same nam pra Mhathung Memorial School bi ekta ase. To viewers, etia moi count te kuri dishe koile to apni khan la kiman ta ete school khan ase koile bi, moi list kuntu etia aha agi te ekbar sai kene aha tu education te saishe koile government higher secondary school ekta ase koishe, government high schools 15, private higher secondary school tu zero ase, NBSE la record la hisab te. Recognized private high schools three ase, permitted schools five, total 24 school. Aro etu record tu NBSE laga, moi tahan laga portal te jai kene check kura time te thakishe. Might be alag college schools khan bi etia timely tu increase hoi kene thakibo. Countable, etu bi ekta countable number te school. Iman dangor district ekta bitor te. Ami khan jani thakile to proxy teachers laga problems bi etu district te bishi bar olaishe. Teachers laga absence, school te naha laga, tahan bunk kuri dia, nohoile bi school te attend na kura laga bi problem thakishe. Aru etu upor te ete laga Phom Students Union khan bi bishi bar awaz uthaishe, Longleng Phom Students Union district laga uthai kene questions bi kurishe, the district te education kile bhal pra provide nohoi, bacha khan ke pura bole kile provide nohoi. Ami khan la state la literacy rate koishe koile to 80% above ase. Hoile bi jaga jaga districts khan, jinika Longleng district ase, remote areas te jaishe koile to education etia tak pohoncha nai. LP schools hobi, lower primary school, nohoile bi high school hobi, kunba bosti te bitor te ase koile bi teachers laga lack bishi thaki jai. Teachers bi naha laga bi kotha bishi olai jai. Koa nishina 24 numbers of schools ekta district te, nohoile bi dhuri lobi 30, 40 schools hi ase. Carry kuribo paribo nai, education ke hold kuribo paribo nai, etu ekta kotha ase. Te move kurishe koile to Ujjwala scheme. Ujjwala scheme to asol te government pra present kura ek bar pra electricity, nohoile bi light laga problem solve kuri dibo nohoi, electricity save kura laga program kurishe koishe. Nohoile bi district ke light up kuribole karne ana laga ase koishe. Koa nishina ami khan jitia kali 2 din Longleng district bitor te ase, aro koa nishina district la bitor te electricity laga problem to ami khan bi face kuri loishe. Kali rati pra electricity dhuri lobi 5 baji piche pra ja tu etia tak bi aha nai, aji phujur hoi jaise ar almost 10 par hoi kena ase. Koa nishina viewers, electricity Ujjwala scheme bi di kena ase, scheme tu alag alag ase, hoile bi problem tu same stay kuri ase. Electricity laga problem ami khan kile koa ase, electricity hobi, road hobi, these are the major sector kuntu alag alag sob jaga ke connect kuri rakhe aru sob ke fast forward move hobole help kore, modot kore. Ujjwala scheme laga mohan saishe koile tu LED light use hoi. To rati te jodi ami khan olai kene berai ne saishe, electricity laga Ujjwala scheme laga tu ujjwala ekta point U tak bi sabo para nai. District pura andhra te thakishe. Etia to din hoi jaise, etu karne light te ase. Hoile bi rati te pura andhra hoi ne thakishe. To etu Ujjwala scheme present kura laga bi eku matlab hoi kene nai. Electricity problem ase district bitor te. Management, waste management problem ase. District bitor te water scarcity ase. Pani laga problem bi ase. Manu khan tu para tak hills pra, mountains pra juntu ahi ase, pani tu stock kurine jiman pare tahan kuribo pare. Hoile bi every time tu napa hoi jai pani bi. Tahan karne ete water supply la facility bi nai koishe. Ami khan jetia manu ke huda hudi kurishe, ghor ghor te, example, tanker pra provide kura laga facility bi nai. Pipeline tu chari dibi, tanker pra provide kura laga facility bi nai. Kunba area te jaise koile tu Longleng la pani hi napai koishe. Sukha te ase. Eneka situation te etu district giri kena ase. To viewers, koa nishina bishi kotha na kuribo. Aji laga imani ase. Age bi ami khan ahibo, every district Nagaland te ami khan jinika Nagaland TV news tour berai ase. Olop olop kurine hoile bi starting te ami khan apni khan ke ki problem ase, major problem ase, etu la opor te jankari dibole koshish kuri ase. To viewers, aro olop time apni khan ke lui kene ami khan kobole mon thaka tu, tahan la problems tu district bitor te ki ase koile tu, education pra lui kene water scarcity, electricity, health infrastructure, nohoile bi scheme governments khan laga aha laga napuncha laga bi bishi khobor district pra olai kena ja ase. Aro ami khan public ke bi ete pra modot seek kuribo that if you have any information regarding apni khan la district te etu kiba apni khan ke thukai kena ja ase, apni khan napuncha ase, you can easily connect to us. Aru Nagaland TV apni khan ke every time apni khan ke hath dhuri kena khara hobole ase koine jonai di ase. So viewers, aji karne imani, moi reporter Musarraf Ali with my video journalist Bendang Sinap Jabir. Nagaland TV. sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.